Kwraksalo Osa Mwtai terno rwksawi hasteo watwi twi bangmani bagwi deramung manjak bainai nukhungrokno juda juda relief manwirok bakkha Tripura Gramin Bank ni Belonia bedek. Kwraksalni phung damchisa jorao Belonia Cinema Hall ganani Abul Kalam Azad Community Hall nogo relief manwirok bakjakha. Pandao bebagwi khorok sara borokrokno relief manwirok bakjakha. O salni bakmung pandao tongmani Belonia Khil Chandra Gop, Councillor Mrinal Dotto Gupta, Dhruba Prasad Majumdar, Sanjoy Das, Senior Manager Belonia Branch tei Tripura Gramin Bank ni Regional Manager Sound Sujit Roy akorok. Gramin Bank Belonia bedekni o kha kaham yaprino bolai laikha pandao manjak phainai naruairok. Relief थोड़ा सा हुआ है। ये immediate relief कह सकता है, लेकिन ये जो कैलेमिटी हुआ था अगस्त महीने में, है ना, अभी अक्टूबर फर्स्ट वीक हो गया है, और आगे में भी 1-2 साल के बाद भी जितना भी नुकसान हुआ है, इसमें भी हम एलडीएम ऑफिस की तरफ से और ऐसे बैंकर जो हैं, जितना भी हम हेल्प जो नॉर्मल कॉस्ट जो हो सकता है, हम हेल्प कोशिश पूरा करेंगे। और जितना भी आप लोगों का जो भी बैंक रिलेटेड में जो भी इश्यूज है या कुछ डॉक्यूमेंट लेना है, तो फिर जितना भी हम मदद कर सकते हैं, वो हम bank LDM office की तरफ से कहना चाहता है कि हम पूरा हेल्प कर देंगे। और आज के प्रोग्राम जो है, ये I would like to thank the TGB management for conducting this wonderful program. ज़्यादा नहीं बोलूँगा, सभी को आने के लिए। সাহায্য করে আমরা মূল স্রোতে ফিরিয়ে আনতে পারি, সেই উদ্যোগে সাড়া দিয়ে গ্রামীণ ব্যাংক আজকে এই আয়োজন করেছে। আমরা গোটা ত্রিপুরাতেই এই ছবি দেখতে পাচ্ছি যে মানুষ মানুষের জন্য সাহায্যের হাত বাড়িয়ে দিয়েছে। এটা একটা বড় উদ্যোগ। বিলোনিয়া পৌর পরিষদকে এই ধরনের উদ্যোগকে স্বাগত জানাই এবং আশা করি এই গ্রামীণ ব্যাংকের মাধ্যমে আজকে যারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, দুর্গত মানুষ, পীড়িত মানুষ, তাদেরকে নিয়েই আমরা বাঁচতে চাই, আমরা থাকতে চাই। সুতরাং তাদের যে অবস্থা, এই অবস্থা থেকে তারা খুব তাড়াতাড়ি মূল স্রোতে ফিরে আসবেন, একটা জায়গায় অবস্থানে ফিরে আসবেন আশা করি। আমরাও চেষ্টা করছি, সকলে মিলে চেষ্টা করলে সেটা সুন্দর হবে, ভালো হবে। পুজোর ভিড়, আমরা ওইভাবে প্রচার বা এটা বড় করে প্রোগ্রামটা করতে পারিনি। এমনিতে ব্রাঞ্চে আজকে হিউজ ভিড়, নেটের একটা ইস্যু থাকে, যেহেতু বন্যার কারণে রাস্তাঘাটের অবস্থা খারাপ, বিএসএনএল নেটওয়ার্কের ইস্যু থাকে, এই কারণে প্রোগ্রামটা হুট করে করেছি এবং একটু ছোটো আকারে করতে হয়েছে। আর এলডিএম স্যার যেটা বলেছেন, যদি আমাদের ব্যাংকে কোনো হেল্প লাগে, help means suppose অনেকের এই বন্যার কারণে হয়তো পাস বই হারানো হয়েছে, অনেক কিছু সমস্যা আছে, এগুলোর জন্য আমরা একটু শিথিল করে রেখেছি। ব্রাঞ্চেও বলেছি যে আগে হয়তো যেখানে জিডি এন্ট্রি লাগতো বা বিভিন্ন ধরনের প্রসিজার ছিল, এগুলোকে কিন্তু একটু শিথিল করা হয়েছে। কারো যদি পাস বই বা কোনো ধরনের ইস্যু থাকে, ডাইরেক্টলি হয়তো ব্রাঞ্চে সবাই না, যদি কোনো ইস্যু থাকে ব্রাঞ্চ ম্যানেজারের সাথে কথা বললে আমরা এগুলো যতটুকু সম্ভব নিয়মের মধ্যে থেকে হেল্প করার চেষ্টা করব। আর বেশি কথা না বলে ওনারা এমনিতে Jotono no khulumkha, ang Pinaki Debbarma. Hasteni joto lukurokno Durga Puja eba Osa Mwtaini kha kaham tei hamjakma yapharo. Ama Osa phaimani bagwi tubui phaikha Swarna Kamal Jewellers nini slai teibo khachuk. Lukurokni bagwi tubui phaikha Sharad Orko Offers. O Sharad Orko Offers chengwi rijaknai 30 September ni simi 10th October jora. O jorao Tripura hasteni joto lukurokni bagwi sokat bo tongnai. Tai aboni logio chengwi tongo kotor khwlai chain exhibition bo. Sokat tongnai Mega Lucky Draw, Daily Lucky Draw, tai tongnai salbung paimani logio manai rangchakni puisa. Amo simi bayako, diamond ni kanmani tei rangchakni kanmani ni bainao offer tongnai, tei kwcham rangchakno swlai kwtal hallmark gwnang kanmani pai manai. Jotono lamsogo. Swarna Kamal Jewellers ni Agartala tei Udaipur ni showroom o. Hambai.